Phaikha. Phaimanjak phainai joto media rokno puilano sanja kaham. Tei chini Tripura hasteni joto lukurokno chwng Tripura ni wngwi jotono kha kaham tei hamjakma kupulung yapharwi, chwng tini norokno kaisa khatukmani kok kwcharnani norokni bwskango phaikha, Tipra Mothani wngwi, Bubagrani wngwi. Chwng Tipra Mothani wngwi Bubagra bo twi duljak, 8 tarikni simi anti CAA tei NRC ni demand khaiwi sara Tripura joto siklarok, o hano hamjak tongnairok tei Tipra Mothani twi dul tongnairok kaisa bike rally narwkjak kha. O rally ni bisingtwi chwng joto chini Tripura hasteni lukurokno chwng omono chwng message rwna thangwi tongo, chwng Tripura ni bisingtwi, Bubagrani bisingtwi, Bubagrani twi dulma bai chwng joto thansa wngwi chwng bwskango thansani mari tubunani bagwi tei CAA no chwng selengwi chwng o rally o chwng kok kwcharmung chwng phunuknai eba joto kami amchaini borokno chwng thang thangwi chwng kok pininai. Aboni bagwi chwng kaisa bike rally kotorma narwkha. Chwng 200 ta bike chwng daily no chwng joto jaga thangwi chwng kok pinai. Puila chengnai Khumulwng motor stand simi, 8 tarikgo 11 ta ni jorao chini Bubagra phaiwi chwngno puila swkang flag off khlai phainai. Aboni logi logi no chwng chengwi rinai continuously chini rally. Puilani simi chwng Khumulwng simi chengwi thangwi chini route map swnamjak tongo. Chwng joto amchaini thangwi chwng chini lukurokno chwng bujogwinai Tripura tamni bagwi achaikha tei chwng anti CAA no kha dui phunugwi chwng tei NRC ni demand khaiwi chwng omono kok tuninai. Aboni bagwi chwng joto Tiprasarokno, chini Tripura hasteni joto lukurokno omono koinai. Logi rimanairokno chwng kha bai lamsogo. Tei logi rimaya wngwi nogo achugwi tongnairokno bo norok phaimaya jora rimaya phano norok chini bagwi joto suriwi tongdi. Tamni hwnkhe chwng norokno surimani bisingtwibo chwng phan manwi chwng o rally no chwng success khe manani bagwi. Abo hwnkhe chwng road map swnamjak hwnkhe 8 tarik simi chengkha hwnkhe chwng 25 tarikgo chwng paithaknai joto amchai guriwi paithago hwnkhe chwng Mandaio phaiwi chwng last program chwng aro khaipainai. Biyang biyang? Chwng puilani simi thangnai chini road map tongo. Puilani simi chwng Khumulwng simi thangwi Khumulwng, Takarjala, Jompuiti, Guriakoi, Chorilam, Golaghati, tai aboni pore hwnkhe Bagma Killa, engkhe thangwi khlai chwng Udaipur, Amarpur, Sabroom khe guriagwi chwng paithakni puila di khe aboni pore hwnkhe chwng Ompiti phaiwi guriwi Telemura, Mungia, tei Asrambari, Ramchandra Ghat, Simna, tarpore Patni khe guriagwi chwng paithak wngwi chwng Mandai phaiwi chwng. Salbwswkni bagwi? Salbwswk hwnkhe chini abo 8 ni simi 8 tarik simi 25, 8 tarik simi 26 tarik jora. 26 tarik khe bike rally. Bike rally tongnai. Joto district o thangnai bo se. Nangni sir. Belai hambai, tini puila chini oro je phainai news media rokno bo chini Tipra dophani wngwi je kok awaimung jagao norokni chubachu kwbangma tongo, aboni bagwi norokno puila hambai rwo. Tai chini bebak o Tripura ha gwnangwi chini Tipra dophani chini Tiprasa rokno bo chwng hamjakmung yapharma bisingtwi chini bwskango 8 tarik thajing chini takhuk Suhel saka, chwng chini bubagrani chapma tai bubagrani hamjakma tai bubagrani naharmungni bisingtwi je kaisa Tipra hani motha songchajakmani, total abo non political, non religious plus non profitable. Aboni bagwi chwng tabuk Tripura ha gwnangwi obono tabuk siklarok, rokno twi je kaisa bike rally khlaina thango, a jaga norokno jotono no lamsogo, tai norokno kha bai khuk bai koyo, chini takhuk Suhel saka, thaisingo je logi ri mannai, logi riwi chubachu khlai di, tai surima bisingtwi je chubachu khai mannai, borok janija mothao tongwi, je janija Kaitor, Ishwar, Bhogoban no surilai tonglaijadi, prarthana khlai tonglaijadi. Tam bagwi hwnkha hwnkhe, ar oboni bisingtwi ang tei kisa koina muchungo, je a rally o logi rinai rok, borokno bo kisa mwchangma bisingtwi, kisa discipline ni bisingtwi, chwng kaham kwrwng khe thanglainani. Tai a thangma jagao jotono kaisa light bedding twi khe belai kheno chanai. Tam bagwi hwnkha hwnkhe hor sal chwng kwbangma jaga tongnani nangano, chanani nangano. Aboni bagwi light bedding tubui phailaijadi. Tai chwng thangnai, chwng kiching chwngo, a thangnai bodol rogo kaisa bai kaisa jahate kheklaiya twi khe chwng hus khe ma thanglainai. Tai okra chakra rok je janija area o tongo, chwng route map Facebook rogo bo rijak tongo, biyang biyang bo koi tarikgo buphuru thangnai, norok naina di nuknai. Nukkhai je janija area habwi phuru je aroni sikla tongnai rok, sikli tongnai rok, tai okra chakra rok kebo baithang twi, kebo uklok twi khai norokni chubachu rinani bagwi norokno kha bai khuk bai chwng Tipra Mothani wngwi norokno koijao. Hwnkhe aboni yagulono ang o jagani bisingo teisa kok kwcharna muchungo bebak hayungni chini Tipra dophani Tiprasa rokno bo. O jaga chwng total non political, non religious o thangwi tongo, aboni bagwi je political ni issue no twiwi ba abono uansuk laiwi kaisa bai kaisa kha hamya wngnani kok ya. Chini je thangnai bodol rokno bo ang koinai, jahate khuk hamya kaisa bai kaisa yasi sulaimani, kaisa bai kaisa chwng majra berlaimani, abono thagwi chwng chini dophani, chini society ni je samung kahamno bwskango awaiwi twlangnani, bwskango abono teibo kuchugo twlangnani bagwi chwng jotono no chaitoknai. Tai je tongsoknai rokno bo haino jesa party phano wngthung, kwchak, kwkhrang, kormo, kuphur, jesa phano wngthung, chwng keboni birudde nongkhorya, chwng chini Tipra dophani thansani bagwi plus chini society no chwng kaham khe bwskango phologwi twlangnani bagwi se a jagao, aboni bagwi kebengmung phainani kok kwrwi. Tai norok mansak jora twi norok bo logi rilaijadi. Jesa mothani phano wngthung, jesa bodolni phano wngthung, jesa party ni phano wngthung, norokno chwng kha bai khuk bai no koyo, norok bo bwskang twi logi ri mannai rok ridi, haiya khe ba uklok twi chubachu khai mannai rok chuba laijadi. Chwng o jaga kaisa bai kaisa silchanani, kok hamya silcha lainani abo thangnani kok kwrwi. Chwng kwbangma no nukha bulai toklaini rajniti, naslai laimani rajniti, chwng aroni phataro tei kisa nongkhorwi chwng thasing chini takhuk Suhel saka tamoni uddesho twi chini tabuk CAA ni je matter abono twibo chwng awareness khainai. Tai Tipra, o Tipra Motha tam bagwi songchajak kha, abono twibo chwng chini leaflet rok tongnai aphuru, leaflet rok twilai chwng abono twilai awareness khlainai. Aboni bagwi nongni logi, nongni chubachu belai kheno nango. Nongni chubachu kwrwi hwnkha hwnkhe chini jotoni dophani a jaga chubachu kwrwi hwnkha hwnkhe chwng kebo bwskango thangwi manya. O nwng ang, nwng ang hwnlaimangno chini walai bulai toklaini rajniti o chwng kwlwgwi chini dopha, chini society kwlwgwi thangnai. Aboni bagwi tabukni o jorao bebaknino jora tongo hwnma hai, tabuk chwng walainani jora liya, kaisa bai kaisa yasi surlai majra berlainani jora liya. Tabukni o jorao chini bubagra chini bagwi kwbangma sacrifice khlaikha, aboni bagwi chwng chini bubagrano hamjagwi tongo hwnkhe, chini Tipra dophano hamjagwi tongo hwnkhe, norok je mothao phano wngthung, je bodolo phano wngthung, norokni chubachu belai belai kheno nango. Omo bagwi chwng Tipra Mothani wngwi chwng siklarok tai chini okra chakrarok jotono chini bubagrani bwkhak twi khe norokno koi phiro. Paithak jorao nongni chubachu belai kheno nango. Ar je area o chwng habwi o chini je bike rally khlainairok, a habwimani jorao norok mansak jora twi bwskangni tai ungkulokni abo chubachu norok tabuk kwbangmano sio, aboni bagwi kisa sajakma baino kwbang bujilaijadi, belai belai hambai jotono. Acha, kaisa swngmung thangnai kisa swkang, abo aglani mung hamya kok silchakha. Ama tei miya o TPF ni deputation rwlaikha ba romnani bagwi, hwnkhe nokni joto nok bubagrani loge tongo Tipra Motha, hwnkhe nokni motha rok khe tamo uansuk amna tei ba case rwnai ba tamo uansuk nani motha? Abono twi hwnkha khe chwng bubagra to phaino tongo, bubagra bo uansuknai, plus chwng je samung khaiwi bo, chini baithangni kok hwnkhe abo hai, jeta bubagrani je uansukmungno bini bukhuk twi saklai riyawi chwng baithang saklainale muchungya. Ar plus tabuk ang oro twi kisa sana muchungmani hwnkha khe, actually a borok rokno twi hwnkha khe ang khe aswk kisa ignore khai khe se chajak kha ani mote hwnkhe. Tangwi hwnkhe bono jeswk bini mungwi jeswk salainai, jeswk tisalainai, aswkno bo teibo hero si khanai. Am bagwi je khlainai case khlainai rok belai kheno hambai, personally khlai tongo. Tamo hwnkhe Tipra Mothani wngwi chwng tabukbo Maharaj chwngno o kok sayakho, chwngbo uansuk laiyakho. Personally kebo khlai tongo, borokni birudde boya, belai kaham personally khlai tongnairok. Nwng ang bo jotono personally khlaina muchung khai, personal Motha bai khe khlai bo mano case. Hambai. Tono swngmungrok.